Assalomu alaykum, qadrmon ko'ruvchilar, xabarchi 24 kanal qatnashchilari. Amansizlarmi? Bugun 2 mart 2020 yil. O'zgon Krasmayak mol bozorida do'stlar. Hozir jilqi sotuvchi tarafda turamiz. Sizlar bilan cho'g'i bugun jilqilar qanday bo'ladi? Cho'g'i bo'lish ko'ramiz. Andiqdan bizdan olsangizlar kanalda jang bo'lib chiqqanlar, kanalga qatnashsangizlar, like bosingizlar, sunishlarni kommentariyaga yozsangizlar bo'ladi. Өзіңіздерге белгілі, көпшілікке белгілі, бұл жақта жылқылар көп түшілі бүгін негедір азырақ болып тұрады. Ертеменен бе емі керегі алды да дағы көріңіз. Анықтан бізден алыс табаңыздар. Жаңыл ұшыл атталып көл байлады. 54000-ге алыптыр. Чақан ат кет. Бірақ жашын сұрамай қалдым. Сатушы жанында жоқ болып қалғандықтан сіздерге тақ мағлұмат бере алмаймын жашынан. Бұл аттағы жаңылы алынды. 58000 болды. Ахлеске оқшаған ат екен, жашы 5 асы екен. Басын 70000 кем бар деп тұрады. Мұнышыл жақтарда біраз көй ағаштады азыр. Мәлемін, ұшыл нар жақта біраз қызы олады қандай. Ұшыл жақ өтөліпші, қандай олады, тал жақта балар олады, ұшыл жерлерден көрсет өлі. Мұнышыл көп аттында көрініштері жақшы олтырат басқандары. Атты қанша да атас? Біз оның жасы қандай? Қайсы жақтық кен? Жалпақташтан келіп тұр. 110000 деп атат кен. Жалпақташтан келіп тұр. Бірақ бұлағаз мені көр атат кен. Базарға чоң аттарын бірінен болды. Мен ұшыл аттаға келіп тұр. Бұрыл түсті кен. Құл тор баттағы жақшы көрініп тұрат, ағыр мініп көріп атшат. Құл бетті мұны ат тазыр 150000 деп айтылыш басы олады, 110000-ге бермейді, 115000-ге. Бұл бетті ділі ат көрік, бірақ жақшы ба олған баттар жоқ болып жатады. Бұл жерде екі аға қызықты атады базарды. Құнақ тақшайды мұнай шол. Оу, темірді үзіп шығып тұрға бұл. Ақтар. Елі барын қачырадады. Базарда қызы бұшыл ақты. Сатылды азыр. Жаңасы дейді бойыда бей екен. 110000-ге кетті шол. 164000-ге кетті. Мұнай шол ақ болды, достар. 164000-ге. Азырдағы бұл жігіттер келіп бағылады, үстіне пайдасын беру адады. Бойы жақшы бейік аткен, бірақ біраз мешкере екен. Бұлақа үйрет осы аяғы жақшы аттардан болады деп.
жакшы көрүнүп алат. Чекедеги көргөндөр ушундай айтылуулар болот. Эп дегени экини жейт дегендей окшолот. Азыр дагы баа болуп жатат. Жаңасы деп сатылган. Силерге көрсөттүк 164 миңге кетти, азыр 170 миңге чыгып атат. Алгачкы биринчи саткан агаларыбыз 150 миңге саткан экен, кара суунун атып келди. Азыр бир аз ары басып кетип калды. Жакын келсе дагы жакшылап көрсөтүп коелу силерге. Муну кадырман көрүүчүлөр, ошентип арадан убакыттар өттү, 1 саат, 1 жарым саат болуп калды биз келгенибизге. Аттар эми көбөйдү. Азыр силерге четинен балдарынан сурап өтөлү, жеткизели. Андан кийин башка аттарга, башка жандыктарга дагы өтөбүз. Мал жандыктарды, кой жандыктарды дагы көрсөтөбүз. Азыр алгач эле мына ушул аттардан чекеден сурап көрөлү, кандай аттар. Менчи орто аттардан көрүнүп турат. Торун кашканы канча деп атасыз? Канча деп атасыз? 500 деп атабы? Жашы кандай экен? Жашына кунар экен, баасын 500 миң деп айтылыптыр. Парада кандай экен? Россия окшойт, а? Аралашпы? Аралаш экен деп айтып жатат. Андан кийинки мына атты көрө турган болсок, жашы кандай экен аттын? Канча дейт? Бул жигит дагы көрүп атат экен, үч асы экен. Акчасын сурай эле экен. Тору кара жалды көрөлү. Баасы канча деп атасыз? Бирөөнүкү. Эмне бүгүн баары эле бирөөлөрдүн аттарын мине алып жүрөсүңөр? Баасын 130 миң деп айтып жатат. Жашы кандай экен? 4 асы. Кайсы жактыкы? Кайсы жактыкы? 30 адырдан келди. 30 адырдан келген экен. Баасын 130 миң кем бар деп турат. 4 асы. Улакка чаптыңызбы? Үйүрдө жүргөн, э? Улакка чабылган эмес. 3 жыл катарынан үйүрдө жүргөн экен. Ат жакшы, жоон жакшы эле көрүнүп турат. Артынан дагы көрүңүздөр. Мүмкүн болсо азыр номерлерин алууга аракет кылабыз. Жашы кандай бунун? Жаңысы. Жаңысы, э? Басын канчада? 300 миң. Улагы ишин неси бар? Улагы полный бар, үйүрү бар, улагы бар. Улакка дагы чаап жүрөсүңөр. Кайсы жердики? Базар коргон Акмандык. Базар коргон Акмандык. Номериңизди айтып коюңуз. 779. 010890. 010890. Мына ушул номерлерге кайрылсаңыздар болот экен. Басып коюңуз. Баскандарынан дагы көрсөңүздөр болот экен достор. Жүгүрүштөрү жакшы эле? Ат азыр кызыгуулар болот да, азыр бул жигит дагы минип көрөйүн деп кызып жатат. Ассалам алейкум. Канча деп атасыз атты? 150. Жашы кандай? Жашы? Жазга 5. Жазга 5 асы экен, баасын 150 миң деп атат. Баа болду, боло элекпи? Баа болду. Канчага берди? 93. Бербедиңиз, э? Улакка чабаттыңызбы? Кичине басып көрбөйсүзбү? Улагы да жакшы деп айтып атат. 93 миңге берилиптир. Номерин айтып кетели, мүмкүн болсо жакшы ылдам эле аттардан көрүнүп турат. 554 38 38 23 номерлерге чалып байланышыңыздар. Курч эле аттардан көрүнүп турат. Андан кийинки атты көрөбүз. Канча деп атасыз муну? 150. Жашы кандай? Жазга 2 асы. Кайсыл жардыкы? Кызы саныкы. 5-5ке чабаттыңызбы? Аламангачы. Аламанга, Аламанга чабып жүрөт. Ишке салдыңыз, салалексизби? Салынат. Үйүрү бар. Жакшы ат экен. Мына ушундай универсал аттардан экен. Бою дагы өтө бийик эмес, мына орто аттардан экен. Баа болду, боло элекпи? Болот, а? Канчага бербедиңиз?
Қанша? 120-ға бермедіңіз. Жақсы. Жақсы баға болып тұр. 706. 95. 80. 06. Шын номерлерге чал байланысаңыздар болот екен бұл атқа. Орта ат десек жарашады. Жаныңызда тұрған аттардан көрсетеріз. Қажада да сатты. 100. Жасы қандай? 4 асы. Чақан аттардан екен. Ішке салатасы ба? Же Уллақа ба? Уллақа мен келген. Ха, Уллақа ба. 5-5-ке жарай тұрған аттардан көрінтіреді. Бау болды ба өлетті? Бау болды. Қаншаға бермеңіз? 70-ке. Қайсы жақ күткен? Қаяқтықы? Чангеттікі. Номеріңіз айтып қойын. 772. 64. 42. 37. Ұшыл номерлерге чалат кенсер. Чангеттің аты. Чекеде жақшы аттардан көрініп, ұшыл қара тор болған аттарды көріп тұрамыз. Басын сұрап көрөз. Қанша дада сатты? Қанша дада? 150. 150. Жасы қандай? 3 асы. Жасы 3 асы екен, басын 150 мың деп тұрады. Ба болды ба лек пе? Болды алды екен. Емле келдіңіз бе? Енді атын айта берсең болды көрді. Қайсы жердікі? Қайсы жердікі ат? Лелін жолы. Лелін жолдан келді. Ұлақ ішінің несі бар? Ұлақ бар, ұлақ. Ұлаққа чалатасыз. Үйір бар, ұлақ бар. Үйірде жаңа ұлақта жүрген аттардан екен. 771. 08. 84. 88. Ұшыл номерлерге чал байланысаңыздар болады екен. Лелін жолдың аттарынан. 100 адасы. Жасы қандай екен? Жаңасы? Жаңасы дейді. Басым 100 дейді. Чақан аттардан екен. Ішке салтасың ары? Іштің аттары екен. Қайсыңсың 75-ті атасы? Ну-ну. Бер жақта мен тұрғаным 75 мың деп тұрады екен. Бұның жасы қандай? Мұшты. Қайсы жақтықы? Мырзарыптан келді. Мырзарыптан келген аттардан екен. Мына көк аттағы алдыңызға келді. Жана дағы бір көргенілік. Жасы қандай бұны? Жасы. Жазға 3 асы. Басың қанша татасы? Басың қанша татасы? 130. Басың 130 мың кемі бар деп тұрады екен. Ұлаға чағаттар. Қайсы жақтан келді? Қайсы? Құшаттан келді. Құшаттың аты екен. Орта аттардан десек болады. Бұл атты дағы. Ба болды болмады? Бұл елек пе? Жеті жүз төрт. 93. 73. 93. Ұшыл номерлерге чал байланысаңыздар болады екен. Қарт 24. Жерді қашқан ұшыл аттағы көк аттың жанында жақсы көрініп тұрады. Жасы қандай аттың? Жаңасы. Қанша атасы? 150. Басым 150 мың кемі бар деп тұрады екен. Біраз бағуда тұрған ұқсайды бұл ат. Бесінші ұшында көрініп тұрады. Қайра-қайра алмаштырып мініп мына ұшыл атты көріп атшады. Атыр бау болып жатады ұқсайды. Бұл аттың айтылышы 120 мың болып тұр. Қазір 80 мың баға беріп жатады. 80 мыңға бермей жатады. Жазға 3 асы деп. Қазір дағы жастарын көріп жатады. Чақан аттардан десек та болады бұл атты. Қадырман көрушілер, аттар жақсы ле көйді. Сіздерге чоң аттардан біраз мағлұмат беріп өттік. Мен іштің аттарынан, чақан аттардан дағы көрсетелі. Сондықтан бізден алыстап отырыңыздар. Қаншада атасыз? 80. Жасы қандай? Қандай? 3 асы, жазға 3 асы деп айтады. Басын 80 мың дейді. Чақан аттардан. 5-5-ке чағалады. 5-5-ке чағалады. Қайсы жердікі? Қызыл қия.
Кызылкыядан келген экен. Азыр чабатып терлетип да калып тур. Канча баб болот ал? Канча бербенеңер? 66 бербенеңер? Жакшы экен. 774. 12 05 04. Ошол номерлерге чалып, ушундай чакан 5-5'nin атын алсаңыздар да болот экен. Жакшы курчаттардан көрүнүп турат бул дагы. Жакшы орто аттардан да ушул ат көрүнүп турат. Басын 120 000 кем бар деп турат экен. Эки жыл үйүрдө жүргөн экен. 2 жыл үйүрдө жүргөн жакшы аттардан деп азыр кызыгуулар дагы көп болот да ушул атка көрүнүштөрү жакшы экен. Баа болду болбоду? 85 сурап атышат азыр. 85 миң азыр баа кылып атышат ушуну бербей жатат. 779 92 03 04 ушул номерлерге чалып байланышсаңыздар болот. Эгер үйүргө жакшы аттардан издесеңиздер. Мына ушул чекеде турган ат азыр сатылды, 60 000 болду деп. Мына ушул жерде аттарды чекеден эле алып атышат, кырып эле алып атышат, Казакстанга Таласка деп айтып жатышат. Азыр 60 000 ушул ат сатылды. Байланып жатат азыр. 164 000 сатылган ат мына ушул жакта жүрөт азыр. 170 000 азыр кайра дагы сурап атат. Бербейт эле. 164 000 алган агабыз кайра сатып тур 14 000 пайдасына. Мына ушундай эптегендер жакшы пайда кылып атышат. Эл пайдасын, берекесин берсин дейбиз. Эмне болду бул? Канчага? 178 000 кетип тур ошондо. Экасы атты басын 70 000 кемар деп турат экен. İşi var mı yok mu işe salınar? He? İşe salınar. İşi var. İşi var ha? Yürü daha var. Yürü daha var eken. Kaç sıcaktı ki? Moken'den. Moken'den geldi. Çakşı. 502. 22. 26. 91. Noşun numaralarına çalsanız var bulatken. İştin atı diye bayit çadat. Moken'den gelgen at. Çakan atlarına, iştin atlarına da acı etip geldik. Bunu kança da atas? 65. Yaşıgan da egen? Cazga iyi kası. 65 bin. Kemi vardı duratken bu attı. İşke saldınız salmadınız mı? İşke salmadım. İşke salmadı. Malga mingen egen. Jalpaktaştan gelgen attı. Cazga iyi kasıydı. 60 bin kemi vardı duratı. Biraz жол бар деп айтып кетип атат. Азыр мына атты көрөйлү. Канчада атасың бүгүн? 75. Канча? 75. 75 э? Кадырман көрүүчүлөр, сиздерге чоң аттардан жана иштин аттарынан бираз болсо да маалымат берип өттүк. Азыр эми биелерге, жаш байтал кунандарга өтөбүз. Андыктан бизден алыстабай туруңуздар.